السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا معكم هاد لا فيديو، يعني هاد الشرح ديال الدرس ديال اليوم. كنتمنى منكم انكم تعذروني على هاد الغبور، وهذا بصراحه ما تيكونش عندي الوقت. كيف ما ديجا قلت لكم تيكونوا شي حوايج، عندي شي حوايج هكا نديرهم، باقي ما ساليتش مزيان اليوتيوب. يلا هكا تنتكافى مع الخدمه وداكشي اللي عندي ابار. هذا ما كان. دونك الدرس ديال اليوم، الدرس ديال لا غرامير، لا بروميير لوسون ديال لا 5e unité، لا فراز سامبل. قبل ما نبدا معكم هاد لي زيكزارسيس، غادي نشرح معكم هكا فيت في شنو كتعني لا فراز سامبل. قبل ما غادي نبداو، اولا قبل ما ندوزو شنو هي لا فراز سامبل، غادي نعرفوا كيفاش بعدا تنتعرفوا على لا فراز. دونك لا فراز تتبدا لينا دائما بون لتر ماجيسكول وكتنتهي لينا بان بوين. يقدر يكون هكا بوين سامبل، ولا يكون بوين دانتيروغاسيون يعني علامه الاستفهام، ولا بوين ديكسكلاماسيون اللي هو علامه تعجب. سي كلير. شنو هي لا فراز اللي هي سامبل؟ علاش تنسميوها اون فراز سامبل؟ اون فراز سامبل هي اللي تيكون فيها واحد لو فيرب، تيكون فيها ان سول فيرب كونجوغي. يعني فاش تنقرا لا فراز وتنقلب على لي فيرب فيها، تلقى انه فيها واحد الفيرب بوحدو لي كونجوغي. كنتمنى تكونوا فهمتوا. souligne les phrases simples et entoure le verbe conjugué. هنا غادي نقلبوا على لي فراز اللي هما simple، يعني اللي فيهم un seul verbe conjugué. La première phrase: en période de sécheresse, on espère la pluie. هنايا باش نعرفوا واش هي phrase simple ولا ماشي phrase simple، غادي نقلبوا على لي فيرب. دونك في هاد لا phrase عندنا un seul verbe اللي هو espère، le verbe espérer. On espère. Donc un seul verbe conjugué. يعني c'est une phrase simple. غادي نسولينيوها، غادي نسطرو عليها. D'accord. نسطرو على la phrase A وغادي ندورو على le verbe espère. Deuxième phrase: l'hiver revient tous les ans à la même période. Donc عندنا le verbe اللي هو revient. D'accord. Donc un seul verbe conjugué. يعني شنو؟ c'est une phrase simple غادي نسطرو عليها وغادي انتوريو هاد لو فيرب هذا. je ne pense pas qu'il va pleuvoir. فين هو هنايا لو فيرب في هاد لا فراز؟ غنخلي لكم واحد شويه ديال الوقت. في هاد لا فراز هادي عندنا دو فيرب. داكور. عندنا pense، le verbe penser. D'accord, il est conjugué. وعندنا le verbe pleuvoir تا هو conjugué. il va pleuvoir. هذا عندنا le verbe penser conjugué في le présent، وهذا عندنا في le futur proche. داكشي باش يبان لكم هنايا هاد le verbe aller. سي كلير. المهم بلا ما نبرزتكم بهاد لي ديتاي، في هاد لا phrase عندنا دو verbe conjugué، le verbe penser و le verbe pleuvoir. donc ce n'est pas une phrase simple. ما هادي غادي نخليوها هكا، ما غاديش نسطرو عليها. Les champs fleurissent pendant le printemps. Fin de la phrase, nous avons un seul verbe conjugué, les oies fleurissent. Donc, c'est une phrase simple, on va la souligner, on va entourer le verbe. Pour la dernière phrase, les feuilles se détachent de l'arbre et tombent au sol. Fin de la phrase est dit, nous avons deux verbes conjugués, se détache et tombe. دونك هادي ce n'est pas une phrase simple. دونك غادي نخليوها، ما غاديش نسطرو عليها حيت فيها جوج ديال لي فيرب. كنتمنى تكونوا فهمتوا. Passons au deuxième exercice. Écris une phrase avec les groupes de mots de chaque série. هنايا عندنا واحد لي مو، شنو غادي نديرو بهم؟ غادي تكونوا منهم دي phrases. Pour la première série de mots, عندنا une pomme. Ryan dut à manger l'heure à goûter. Donc Ryan a mangé une pomme à l'heure du goûter. Fan l'hiver pendant fleurs. Donc عندنا les fleurs fan pendant l'hiver.
la troisième série de mots, les, mort, à, bûcheron, arbre, le, battu, abattu. Le bûcheron a abattu les arbres morts. La dernière phrase, ou bien la dernière série de mots, ou bien groupe de mots, semer beaucoup ont de germer graines. Alors, beaucoup de graines semées ont germé. Alors, réécris le texte en mettant les points et les majuscules comme il convient. Alors, هنايا غادي نعاود نكتبوا le texte ونديروا les points في بلايصهم و les majuscules في بلايصهم. D'accord? Donc, تبعوا معايا. Alors, je préfère le printemps car c'est la saison du renouveau de la nature, virgule, du retour des oiseaux migrateurs, point. Alors, هنايا غادي نديرو une lettre majuscule. Dans cette saison, le soleil agit comme un antidépresseur puissant et contribue donc à nous remonter le moral. Point. Donc, غادي ديرو هادشي اللي قلت لكم. Alors, هنايا طلبوا منا نكتبوا دو فراز سامبل. نسيت هنا واحد ليكزارسيس، سمحوا لي غادي نرجعوا ليه من بعد ندوزو هنايا. باردون. Alors, lis le texte, puis réponds aux consignes. C'est à l'exercice 3. Ce dimanche, nous pique-niquons dans la forêt. Il fait beau, le soleil brille et l'endroit est calme. Nous nous installons à l'ombre d'un grand chêne. Nous avons passé une agréable journée. Alors, combien y a-t-il de phrases dans ce texte? Alors, غادي نحسبوا شحال ديال les phrases. Donc, bien sûr, ça نبداو من la majuscule tel le point. Alors, هنايا عندنا la première phrase. هنايا deuxième phrase. Troisième et quatrième phrase. Donc, fait le texte, il y a 4 phrases. Recopie une phrase simple et souligne le verbe conjugué. Et هنايا غادي نقلبوا على une phrase simple وغادي نسولينيو le verbe conjugué. Donc, une phrase simple, non, ce dimanche, nous pique-niquons dans la forêt. Le verbe conjugué, pique-niquons. Et une autre phrase simple, nous avons passé une agréable journée. Le verbe, c'est avons passé. C'est clair? Donc, on a deux phrases simples. Une autre phrase simple, nous nous installons à l'ombre d'un grand chêne. Le verbe nous installons. Et voilà, كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو، تكون عجبتكم، وكنعتذر منكم مجددا على هاد الغيبه، وكنتمنى نقدر نكمل معكم هاد لو بروغرام تاع لا فان داني ان شاء الله. وهذا ما كان، وإلا عجبتكم لا فيديو استفدتوا منها ما تنسوش تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، ويعني مع الناس اللي عارفينهم خدامين بهذا لو بروغرام. اي فوالا، وبصحه فطوركم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي تحط مع الفطور ديريكت جو بونس.